Ketika Raihanza cerita sama Tita, Sus lagi batuk pilek. Ya. Nah, warnain ya. Ini namanya Gepa. Jerapah. Mana? Aja lagi makan apa? Apa itu namanya? Namanya apa? Hah? Makan dulu. Batuk pilek. Batuk pilek. Siapa yang batuk pilek? Oh, Sus batuk pilek. Terus batuk pilek ya? Jadi nggak boleh deket-deket dong. Nanti ketularan kan aja. Iya. Berarti aja bobo sama siapa? Mama. Oh. Yang jagain aja siapa? Papa. Papa kan kerja. Mbak Eva.